zis ena anvi trouv lazistis pou nou fami. Li pa fasil. Bann dimoun ki ti bizin fer so travay bien, pa'nn fer so travay bien. Mo pa kone si mo mama ti ankor viv aler la. Lapolis inn trouv li apre pandan konbien letan. Zot pa mem kone mo mama dan lakaz, pa dan lakaz. Me li bien dir pou nou, pou mazine ki mo mama inn pase, mo nies inn pase. Mo papa pa bien ditou. Li'nn tromatize, li pa kone ki li pou fer. Nou pa trouv li normal. Nou perdi tou, nou perdi tou. Mo abitie telefonn mo mama preske toulezour, me mo mama dir mwa, ena dimoun pe telefonn lor so portab, pe dir, check mo nies so devwar, li pa fer devwar, blablabla. Letan mo mama inn telefonn mo nies so lekol, tou zafer ok, so profeser happy avek li, li'nn fer so devwar, li'nn fer tou, letan pe check nimero, pa nimero lekol. Lerla mo mama dir mwa kouma li gagn nimero lor so portab. Lerla mo dir li kouma, be to bizin fer enn deklarasion lapolis. Mo mama dir mwa, wi, demin mo pran mo nies, li pran mo nies, li pou al fer enn deklarasion lapolis. Me mo pa trouv okenn aksion lapolis inn pran. Sa koze, mo mama ti dir mwa pou al stasion la, inn gagn 2 semenn. Tifi la, kan li fini desann dan bis, li bizin pas devan garson la so lakaz, kouma dir. Me a sak fwa li pas laba, garson la pou bizin dir li enn zafer. Parey kouma dir, kan li bles mo mama, sa la dir, atann mo tifi vini 1er tan dan lakaz, personn pa pe kone. Lerla, kouma li vini, atak li. Me ti pe vey li, mo panse ti pe bien vey li, sa la. Ti plan sa, ti plan. Li bizin plan. Parski kan ou vinn dan enn dimoun so lakour, zame ou amenn enn kouto, sipa enn zafer. Swa ou plan enn zafer ki pou fer, lerla ou pe vini. E nou pe doute, kouma dir, pa li tousel ki ladan, bizin ena ankor dimoun ladan, parski tousel li inpe difisil, mama ti inpe bien for, solid. Mama, nou konn li, ti enn dimoun mari for, solid. Me li fer sa la, li. Enn dimoun pa pou fer sa. Ti bizin akonpagn ar kikenn ar li. Ziska ler nou bien santi nou per e mo papa bizin demann enn sekirite pou li. Nou pa santi nou an sekirite. Me ti pe res, li pou res tousel aster, pa pou ena personn pou get li. Me nou bizin fer kiksoz pou li.